Ӏа хьаеш йола Ӏамал, Дала хьона дегӀаш Ӏамал тӀадоладеш хул хьона 99,9%. Ламаз деш, марха кхоабаш, зикаре, зерате волаш, Даьла хьехаш волаш, хьавоагӀаш вола саг 99,9% бусалба волаш мара леб. Дала зехьа доаладац цун Ӏамал, вар ва из, Дала вуд из ялсмала. А вож 99,9% жожагӀате вуд. Нах шо Ӏамал дар Ӏавалац, ер дош дацар. ХӀара вар венна вар ва укхаза. Хьанах-минах къонах хӀама ваха веза. Эли юкъе ца воде, къар ца моле, хӀу къонах ва хьо? Иблиса къонах ва хьо, вац тера Даьла къонах. Далла хьалхашка сий доацаш саг ва хьо, эсала къонах ва хьо, во маӀа саг ва хьо, Даьла моастагӀа ва хьо. Хьа къамаьл тӀа хьаэцаш дац шариӀато. Ӏа салам делча, хьога салам юха ма дерзаде, йоах шариӀато. Ӏа хьалчагӀа юхача хьава везаш вац со. Хьа наькъа тӀа машен яхача хана саца везаш вац со. Хьа мо къонах ва хьо? Яла цхьа хӀама хургдарий хьох яхаш, укхун дес лерхӀаме, маслахьат лерхӀам дича, аз хьона гӀулакх лаьцача хӀама алац сога Дала. Хьона дӀаваха бокъо йолаш ва со. Корта хьалайба везаш вац со машенаца воагӀаш хана хьона. Наькъа тӀа хьалаттача хана салам дала дезаш вац со хьога. Хьона аз салам ца луш мара ва сона Дала. ШарӀангахьа хьаваха веза. ШарӀангахьа дика къонах ва, Дала яхар деш хьаваха. Миска волаш, бусалба наха дукха безаш, бусалба нахаца хьалха йоацаш, бусалба наха даим оагӀув дӀакӀалбулларгболаш, бусалба нах мишта ба аьлча, йоах Дала Къуръан чу, эздий къонахий малагӀбараш ба: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». А моастагӀашта духьал этташ ломаш санна болаш, шоашта юкъе ӀатаӀа кӀаьда миска болаш. Вай моастагӀа бӀаргавайчул тӀехьагӀа кӀаьда миска хьастам хул. Лай хьастам даьд, хьастам даьд. Хьа петар дӀаяхийта чу хьа веший. Бусалба наьха куц дац хьона, мунафикъ наьха куц да. Саго зуьй ца дувцаш, заметно доаллаш да шоана. Из куц да. Из да, из Дала яхар, хьале бетташ, чӀоагӀа шога бетташ да шоана. Цу бетташ чухьа боккъал тоха де. ВӀаший къинтӀера довла. Ламаз ца дечо ламаз де. Марха ца кхоабачо марха кхаба. Закат дӀа ца деннчо закат дӀале. ХьажцӀа ца вахар хьажцӀа ваха кечле. Хьарам хӀама деш волчо хьарам хӀама дита, йоал йолчо йоал йита. Дикаьр закат дӀа ца луш вагӀачо дӀале. Ӏаьла йохкачо ма йохка. Энергически напиткаш дохкачо ма дохка. Хьай даь дакъа хьо дӀа. Хаззи дунен чу къемат ди. ХӀана гӀаьла йохкар хьарам да, насвай йохкар хьарам да, энергически напиток йохкар хьарам да, къаракъ дохкар хьарам да, наркотик йохкар хьарам да, анаша йохкар хьарам да. Бусалба дин дохк деш воллаш вола Даьла моастагӀа ва хьо. Из яхка а яхка, Ӏа чу а хьажа, мехка хьарам я. Из мехка хьарам я хьона яхка. Духьашке, укх бетташ чухьа тоха де, тоале.